Dia walimatul hamal anu berbahagia. Pertama sareng anu paling utama tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puji tasyakur ka hadrat Allah anu Maha Ghafur. Alhamdulillah kalawan kudrat sareng iradatna dibarengan ku pitulungna dina ayeuna alhamdulillah urang sadayana tiasa calik babarengan dalam rangka idhalus surur kasaderek keluarga Bapak Nabi sekeluargi anu dinararaga walimatul hamal. Mudah-mudahan orang doakeun ku sadayana ieu jabang bayi atanapi si bayi anu aya dina rahim sing pamudah-mudahan diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salamat rahimna, salamat baina, oge salamat anu ngandungna. Pikeun urang sadayana anu parantos ngadoakeun, pamudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan pahala sareng ganjaran ka urang sadaya anu satimpal sesuai dengan amal perbuatan urang sadayana. Salawat salam mugi-mugi selalu dicurahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ka junjungan urang sadayana paduka alam anu sangat mulia yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat tabi'in, abau tabi'in. Mudah-mudahan ka urang sadayana selaku para pengikut ajarana sampai dengan yaumul kiamah harapanna urang menang pitulung tu Allah Subhanahu wa taala lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, ada 3 hal yang mesti kita perhatikan dalam hidup ini. Insyaallah yang balik maparkeun mugi-mugi aya faedah pikeun urang sadayana. Allah Subhanahu wa taala parantos ngawajibkeun ka urang sadayana atau Allah Subhanahu wa taala parantos nyiptakeun ka urang sadayana. Pertama kata Allah Subhanahu wa taala dina ayat anu mukadimah tadi bahwa anak adalah merupakan amanat dari Allah yang mesti kita jaga dengan baik. Cuman yang mesti kita perhatikan adalah proses sebelum jadi anak. Sebelum Allah lahirkan ke alam dunia. Ini proses yang mesti kita perhatikan. Pertama Allah Subhanahu wa taala ngandika dina ayat dina mukadimah tadi inna khalaqnakum min nutfah atau inna khalaqnal insana min nutfah. Pertama cek Allah Subhanahu wa taala sanyanyana kami parantos ciptakeun manusia teh min nutfah. Apa nutfah itu? Naon ari ngaran nutfah teh? Ari ngaran nutfah teh kata istilah kurang lembur mah anu disebut cai mani. Ya. Nutfah itu bahasa Al-Quran. Ya, nutfah itu adalah bahasa Al-Quran. Lamun cek bahasa urang mah cai mani. Kata istilah ilmu biologinya ovum ek ovo dan ovum ek ovo. Ya. Itu kata istilah biologi. Lamun cek istilah ustad tadi nutfah. Jelas Allah Subhanahu wa taala nanti dina ayat anu pertama tadi yen manusia didamel ku Gusti Allah Subhanahu wa taala itu dari nutfah. Dari air mani. Lalu yang jadi permasalahan, yang jadi pertanyaan, nutfah ini dari mana asalnya? Di mana nutfah teh asalnya? Nutfah dari sarifati tanah, dari sarifati setiap makanan yang kita makan, sebagian menjadi darah, sebagian menjadi kotoran, yang sebagian adalah dari nutfah. Makanya ini sangat menentukan nanti karakter seorang anak, generasi yang akan datang. Numata kadang-kadang aing ngaran anak mah tilok jauh beda jeung indung bapakna. Ya. Tilok jauh jeung indung jeung bapana. Ada istilah yang namanya buah itu tidak pernah jatuh jauh dari tangkalnya. Makanya yang harus kita perhatikan, Allah selalu memberitakan kepada kita bagaimana caranya agar anak kita bagus, anak turunan kita bagus,
nutfah yang pertama yang harus kita perhatikan. Kenapa? Karena dari saripati yang kita makan ini akan membentuk karakter seorang anak. Akan membentuk karakter seorang anak. Artinya, kalau Allah ngomong seperti itu, berarti urang teh kudu hati-hati. Harus hati-hati. Setiap makanan yang kita makan ini kata agama halal atau tidak? Haram atau tidak? Bener ente? Alus ente? Karena kalau kita berbicara luar daripada agama, I cek di luar agama, namun penting sehat, ya, tidak pernah berbicara haram, tidak pernah berbicara halal. Tapi kalau ngomongkan agama, lama nyerus agama, jelas. Pertama, harus kita lihat setiap makanan yang kita makan. Kunang sebabnya, sebab nanti akan menentukan karakter seorang anak. Ya, kenapa? Sebab tadi sebagian jadi darah, sebagian jadi kotoran, yang sebagian lagi adalah jadi nutfah dari air mani. Tuh. Yang pertama kata Allah Subhanahu wa taala, lumantas kudu bener-bener diperhatikan. Barang dahar teh ulah asal barang dahar bae, tak ieu kabeh kasadayana. Ya. Setelah nutfah kata Allah Subhanahu wa taala, summal alaqah. Proses yang kedua, setelah jadi nutfah itu jadi darah. Nuka dua proses menjadi darah kata Allah Subhanahu wa taala, makanya dalam jangka sekian bulan atau selama 40 hari setelah proses pertama itu sudah jadi gumpalan darah. Jadi gumpalan darah. Yang ketiga kata Allah Subhanahu wa taala, gumpalan yang ketiga adalah mudghah. Non hartina mudghah teh, mudghah itu daging. Pertama air, yang kedua jadi darah, yang ketiga jadi daging. Ya. Nu katilu jadi daging. Setelah jadi daging yang ketiga, Allah jadikan tulang. Artinya jadi tangkar, jadi keras. Kemudian yang keempat, Allah bungkus kembali setelah jadi tulang, Allah bungkus kembali dengan daging. Makanya sebetulnya salur nama kada nama 7 bulanan teh pada saat 4 bulan. Sebab dirinya dina umur 4 bulan Allah nentukan jodohna, nentukan umurna, nentukan fatina, nentukan rizkina, jeung sajabana. Sebab 4 bulan itu sudah berbentuk manusia. Setelah itu cak Allah Subhanahu wa taala, summa aqrarnahu fi qararin makin. Kemudian Allah simpan di dalam rahim yang sangat kuat. Disimpan tak Gusti Allah Subhanahu wa taala di najr rahim indungna dalam jangka sekian bulan. Ya. Di jangka sekian bulan. Lalu bagaimana cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Sok coba perhatikan sambil berpikir. Proses pembentukan anak, Pak. Makanya dalam ayat fabi ayyi ala'i rabbikum atukadiban Allah Subhanahu wa taala, nikmat mana kagi nuku anjeun kabeh teu pernah disyukuri. Sebab proses pembentukan manusia setelah 4 bulan itu Allah tentukan umurnya, Allah tentukan rizkinya, Allah tentukan jodohnya, Allah tentukan mautnya, din sajabana, sebab pada saat itu sudah Allah simpan ruhnya ke dalam janin tadi. Sudah nanti di situ ada perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau masa kecil pertama Allah nyeritakan nuk lebah mana orang tersempurna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketika dalam lahir seorang janin itu, seorang bayi ada dalam 3 kegelapan. Sok perhatikan. Kegelapan yang pertama adalah kegelapan malam. Poekna penting. Tapi pada saat kita membentuk, pada saat kita melakukan hubungan
intim antara suami dan istri, tidak pernah nyasar ke bonan. Sanajan beri kok kowe bali peulun ge cek muksin ge. Nah ini semua nikmat yang Allah berikan kepada kita. Cuman kadang-kadang orang itu paham sampai kalabadinya. Kegelapan yang pertama adalah kegelapan malam. Luka dua, janin gelapnya itu ada di dalam rahim. Tapi pada saat Allah menciptakan janin, tidak pernah salah Allah menciptakannya. Lebah mana orang tersempurna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Padahal kowe dina jero bentuk indungna, tapi Allah nyiptakeun manusia anu sakieu sampurnana. Jeli ayat 2 teu pernah salah neundeuk. Mata ayat 2 teu pernah salah nyimpenna. Irung ayat 2 liwengna, tapi teu pernah salah. Padahal ini di dalam rahim sangat gelap sekali. Yang ketiga di dalam rahim, setelah rahim itu nanti ada selaput lagi. Ayat selaput anu kedua, anu ngabungkus kana rahim itu adalah merupakan kegelapan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia itu tidak pernah ada yang salah. Numantak cek Allah fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Kunaon barang sedaekeun kalam dunya kadang-kadang ngalawan bae kaum. Ya. Kadang-kadang ngalawan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang nek mikir kalau bahadinya, masya Allah. Sok coba celi urang Pak. Itu indahnya bukan main. Ya, itu lulus Allah nyina teuras deh. Coba lamun didamalai celi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala heuras teuas cilaka. Jalamun sarenya ngigir yakin bakal nyeri timbul. Tapi keras ini. Tapi enggak sakit, lentur. Jeung teu leuleus kan. Coba lamun leuleus rame yang mau dibawa motor yakin saya. Lamun leuleus ngeplek. Kayak sempurnanya Allah menciptakan manusia. Iya. Karena lebah mana orang tersempurna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sejauh itu pun kalau memang kita mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, ini adalah merupakan terbesar nikmat dari Allah yang mesti kita syukur. Silakan. Ya, silakan. Dari mana prosesnya? Allah menciptakan manusia itu tadi Allah simpan di dalam rahim yang sangat kuat, kekeh. Salila 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, sampai dengan 9 bulan Allah baru perintahkan untuk keluar rag-rag ke alam dunia. Tetapi sudah melalui proses perjanjian, Pak. Sudah ada perjanjian antara ruh dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemantat jadi ulah salah nu boga anak, nu hak ngaku anak itu adalah bapak. Lamun indung teu meunang ngaku anak. Ulah salah ieu. Ieu ngajekolot dia dengekeun. Panorama kadang-kadang anak saya anak indungna. Anak bapakna indungna mah katitipan wungkul. Namun sebabna sebab baheula kieu dina nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Kanjeng Nabi Adam alaihissalam di surganya Allah, Kanjeng Nabi Adam kasih benar. Teu aya baturan didamel ku Allah Subhanahu wa taala ya. Dari tulang rusuk Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Itu Siti Hawa termasuk salah satu bagian dari pajak jasad Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Makanya yang punya anak itu adalah bapak. Lain ya indung nama ngan wungkul katitipan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala lewat apa? Lewat tadi. Lewat nutfah yang kita salurkan. Sok lamun teu percaya sana ke pengadilan. Secara duniawi aja kita duniawi. Ayat teu dimenangkeun teu undang-undang indung ngaku anak. Mau dimenangkeun ke musik. Sebab membawa mutlak anak itu adalah punya bapaknya. Indung hanya tertitipi. Iya bapaknya membawa anak mah. Lamun bapaknya membawa anak, hakikat hukum yang punya kewajiban itu adalah bapak. Dono ulah salah kemana? Oke. Nu kudu yusuan si dono, nu kudu mopokan si dono, nu kudu mandian si dono. Nah sebabna indung mah gede jasa lah. Jasana naon? Jasana hamil jeung ngalahirkeun.
Makanya tanggung jawab itu tanggung jawab ayahnya, tanggung jawab bapaknya. Mandian sadon ke jaga. Kewajiban bapaknya termasuk mandian nyusul segala macam ke. Hanya udah salah. Hakikat hukum memang kewajiban anu jadi bapaknya, cuman ada ayat lagi yang membela seorang bapak karena seorang perempuan itu harus tunduk dan patuh kepada seorang suami, akhirnya kewajiban itu dikembalikan lagi kepada istri. Tenang don, laju ngadek-dek besi don, besi tak mandian oroh. Ai hakikat hukum memang kewajiban bapaknya nyusuan mandian jadi saja bapaknya. Yang pertama, yang kedua, makanya kuna sebabna anak mamilik bapak na indung atau menang. Lamun urang boga anak awewe, sok. Nu ditanyakan indung atau bapakna pada saat mau ijab dan kabul. Di mana lagi anak ijab dan kabul lain makna nu ditanyakan pasti bapakna. Nah sebenarnya wong anak bapakna sanajan 2 poin di pangan karena dengan bagian indungna mau ditanya ku naik bukannya pasti bapakna walina ayo lamun Allah walina Allah bapakna mau naik ke lanjut wajib nah ngaran naik mau naik ngamingkeun nah sebabna indungna mah boga hakna walian. Jadi secara hukum itu jelas mutlak anak adalah hak anu jadi bapakna. Mantap kan ada teh lamun anaknya kawinan ulah rendengan lagi anak bapakna nu kudu rendengan ieu mana bae. Kadang-kadang lain beres lain naon atau reges jangan ditanya di wali kemoan ditanya pasti bapak anak bapak lagi mau anak adik mau ditanya kemalai mau jadi saya naik ini mau ditanya tadi boleh ngawalian itu artinya nggak bingung bisa ngawalian nah mantap perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala di situ baheula karena sebabna awewe tah diparentahkeun ngandung ku Gusti Allah Subhanahu wa taala baheula Kanjeng Nabi Adam alaihi salam coba cenah saha anu daek reuneuh cek Allah saha nu sanggup reuneuh cek Allah Subhanahu wa taala lalaki mah urang daek ngacung kabeh karena teu sanggup talantaran dia awewe kasirnan bersih Allah baturan cumbe ngaracung kabeh ka ujungna makanya tah ulah salah lamun awewe ngacung bongan kabelan ngacung ulah nyalahkeun lalaki aya macam hareuna deui ulah salah lalaki baheula kumaha ngacung kabeh lamun baheula teu ngacung mah nya hayang reuneuh kitu kapungkur kitu tah nya dulu ngacung seperti itu makanya saur Allah Subhanahu wa taala ibu mah gede jasana naon jasanya hamil ngan bapak-bapak ge lantaran besi kasinan besi disebut lagi sok ngacung setengah tiang bapak ge ngacung setengah tiang cuma ngacung setengah tiang bapak mah itu luhur ya paham gak? Paham punya ngacung bapak-bapak ge cuma setengah tiang hanya untuk mencari sebuah keadilan ya lamun ibu pagawean anak hamil reuneuh lalaki masuk aya nuhurut tah ti dituna kitu eta ulah salah nya ngacung setengah tiang lamun lurus kodong ibu-ibu moal panggil lurus moal gitu makanya begitu jadi jangan salah tah lalaki ngacung setengah tiang ayo ibu-ibu mah full makanya berani ibu itu adalah hamil memantap sing nitip ya kabarudak yang masih punya kedua orang tua rawat dengan baik khodami dengan baik karena itu adalah pintu surga bagi nutus doa kumaha nutus doa doakeun ya nutus doa doakeun naon sebabna sok bayangkeun indung urang baheula ngandung 8 bulan sanajan berijing nyeri na kalangkung tapi yang namanya ibu tidak pernah kundung tidak pernah ayah indung kundung ke situasi jeung kondisi seperti apapun anak itu tetap dirawat inilah biasa seorang ibu nu mantap ridallah biridul walidain subtallah bisubtil walidain sok nek neangan karamat kemabe kumaneh kami tinggalkeun hidup kumaneh ceuli aing lamun kapanggih kasenangan hidup di alam dunia. Itu
mumpung kene aya indung jeung bapak juga ada indung jeung bapak, rawat dengan baik, kodami dengan baik. Kenapa sebabnya? Karena itu adalah pintu surga bagimu. Bapak jasa naon? Bapak mah jasana tadi isuk-isuk geus berangkat ka sawah. Kenapa? Karena ingin senang anaknya ini. Kayak maraban anu jadi